Croesor, mae le bendigedig, golygwyd, gwych. Mae'r cnicht yn fynydd siapus iawn, mae'n fynydd poblogaidd iawn. Mae lawar yn galw fo mynydd ei ffefryn o fynydd gyda nhw. It's a fascinating place. It isn't just people, it's the geology and the mountains and the weather. And there's so many hap circles around Cnicht. I've read that there are 70 hap circles on the foothills of Cnicht. And you know, this feeling that life really goes back. People have always been here, and then one wonders what kind of lives they led. You know, I love that. Ar penwythnosau falle a gwyliau ysgol, oeddwn ni jyst treulio fe gyd tu allan. Dwi'n meddwl oedd mam yn gweld ni drwy dydd, ti'n meddwl bod os oedd hi'n dywydd ofnadwy. Pan oedd hi'n amser i ni fynd adra a cael bwyd, oedd mam yn sefyll tu allan y tŷ a jyst gweiddi enw 4 o'n ni. Oedd hi'n clywed pawb yn atab lle o cyfeiriadau gwahanol o'r cwm i gyd, lle ni wedyn yn gyd yn miglo i nôl adra lle am te, lle oedd o'n jyst yn wych. Sa'n rhaid i chi, mae'n debyg am canu be di ystyr yr enw Croesor. Yr hen chwedl oedd bod dwy sogas Elen oedd yn dianc o flaen i gelynion, y Saeson oedd yn mosod ar yr ardal a hitha'n dianc efo rhyw garfan fach o filwyr wedi cyrraedd i ffynon, a ffynon Elen da ni'n galw i. A'r stori ydy bod dwy sogas Elen wedi gwersyllan am noson, a bod na ddau negesydd wedi dod ac am ceffyl ar wyb mawr i ddeud wrthi bod i 2 fab i wedi cael ei lladd, a mae hi'n gwyddi mewn galar, croes awr i mi yw hon. Mae yna Thomas Robaid o Brifysgol Bangor, dwi'n meddwl, sydd wedi cychwyn y syniad. Mae ffaith bod Croesor ar y ffin mewn ffordd. Estalwn bod nhw'n rhoi croesa i ddangos lle oedd y terfyn. A bod yna lawer iawn y groesa fyny yn blaen y cwm o fan cwm. Mae'r enw yma ddisgrifiadol i gyd ydyn. Os ydych chi'n gallu dihongli o fod dweud, wel ia, cwm a lot o gorsydd na cwm corsiog ynde. Cae dŵr oer. Mae'n amlwg bod na lot o, bod na sylwi bod na ddŵr yn fanna bod o'n oer, cwm cors oer. Mae'r pentra Croesor wedi cychwyn oherwydd bod y chwaral wedi agor. Chwarae Croesor oedd hi'n eithio'n weddol gyson fe debyg o'r 1860-65 ymlaen. Oedd y galw am lechi wrth gwrs yn cynyddu a mi roedd Ffestiniog wedi dechrau'r diwydiant llechi a mi roedd yna chwilio ym mhob man, bob cwm a bob clogwyn am hynny am lechfaen. Tua'r amser yna mi ddechreuodd y taim a gael ei adeiladu a oedd y tir yn yr ardal yma amser yno perthyn i stad Eidrath mae'n debyg neu. A mi oedd yna ddyn oedd yn reit gefnogol mae'n debyg i'r chwarelwyr gael adeiladu tai ac oedden nhw yn medru prynu tir ar les felly. Swn i'n dweud bod yna ar gyfer taladd rhyw 80 o bobl yn bob tu. Mi ar nhw weld angen am ysgol ac yn nawd y capal yn 1863. Dwi'n nawd yr ysgol yn 1873. A dyn oedd o'n bentra bach reit gyflawn, reit daclus, ond a bob dim yma o'n tafarn a mynwant. Ac o'ch chi'n llawer eisio hynny yn y pentra. Dyna reolwr, fydd o'n llwyddiannus iawn, swn i feddwl, ac yn, wel, fydd o'n gymwynaswr mawr i'r ardal. Thomas Williams oedd enw fo. Oedd o'n byw yn y Bryn, o hwnnw'n byd wedi cael ei adeiladu i'r chwaral. Tŷ arbennig i reolwr, tŷ reit fawr. A mi roedd o wedi dod â lot o syniadau, fo'n debyg efo fo, oedd yn help mawr i'r chwarelwyr, felly oedd o yn y capal, ac oedd o wedi dechrau rhyw gymdeithas ariannol, bobl yn casglu arian ac yn gallu cael benthyg trwy rhyw fath o ryw sefydliad fel yna. Oedd o ddyn wedi dod â lot o welliannau i'r pentra, wedi gweithio'n galad efo'r capal. Ac ar ôl o, mi ddoth na ddewin o reolwr chwaral, felly i ni oedd celodd un reit bwysig. Mae o wedi priodi merch i Thomas Williams. A mi oedd o yn rheoli chwarae Croesor wedyn, ddechrau'r ganrif ddwytha. A mi roedd gynno fo syniadau newydd iawn.
A mae stori hir lle fel arni o atblygu'r chwaral a cael trydan i luo yn y chwaral ac i weithio'r yr angan am ynni droi'r byrddau llifio ac i weithio yr un clens a math yna waith i gyd. A mi oedd y fisio drill sydd yn enwog iawn yn tyllu hefo dŵr o dan bresiar. Oedd o'n amlwg bod o ymhell o flaen i oes ys yn i ddweud. A dyn o gyda fo ran helaeth yn datblygu Croesor. Mae rhyfedd meddwl gymaint o arian oedd yn yr hen grigia'r hen golygwyni yma. A gymaint o les gyffredin i'r wlad o cael to llechi diddos. A mae Gogledd Cymru wrth gwrs wedi cyfrannu'n helaeth iawn iawn i hynny. O'n i wedi dod o Fwrlwm, Lerpwl, o ysgol fawr, yw 15 o staff, a 2 o'na ni mewn tŷ lodging. Ac o'n i hyd i gymod ar distawrwydd nes does i Fwrlwm, Croesor. Mi oedd na dyd oedd, yn wag tu'r ysgol. Yna oedd yr atyniad mwyaf John sio brodi da. Wnaethon ni brodi ar y 1 o Awst 1953. A dechrau yn ysgol Croesor mis Medi yr un flwyddyn. Wedi bod i fyny yn y Bryn, yn holi bob bwan fel un o llywodraethwyr yr ysgol. Gan mod i wedi cael yn penodi fel Miss Evans, oedd hi'n iawn i mi priodi. Achos ychydig iawn o feched oedd o'n gorfod stopio. Oedd o'n cael cario ymlaen i ddysgu. Ond oedd o'n bodlon iawn i mi gario ymlaen. Dyma bob yn dweud, ia, dod ia, iawn, dod i pradwch a magwch lont tu y blant i lenwi'r ysgol. Efoes i lot o beth am ddim, da. Oedd brawd Edgar, Eryri, yn gweithio yn Birkenhead. A mi ath na rhywbeth yn wrong yn y printing ar boteli siampŵ. Mi oedd dwman o bapur wedi cael ei ddifetha. Doedd yr ochr arall yn iawn. Y plant ysgol Croesor yn gwneud lluniau ar bapur yn adverteisio siampŵ. 1 cwpwr oedd yn yr ysgol pan ddys i'r ysgol. 1 cwpwr oedd yn dosbarth yma ac 1 cwpwr oedd yn dosbarth arall. Oedd yn mynd am dro, o'n i roed arwydd ar y drws, wedi mynd i nofio i fyny'r afon de. Yn ôl erbyn chwata wedi trin y beth felly. A cerdded i fyny, ac o'n na dryc, hen dryc, cario llechi o chwarael Croesor i lawr i Parc. Oedd yr hen dryc yn y pentra wrth yn fyw Llyselen. O'n i wedi plant bach i fewn yn y trac, ac o'n i'n cerdded, cyn belled y Croesor fawr ynde. Ac o'na dro yn yr afon. A fanno oedd ni, y plant yn dysgu nofio. Y plant bach wedi dod yn y trac. A eisiau jyst rhoi'r llaw arno fo. Mae'n ddim eisiau pwysio llawer, nag oedd y trac yn mynd i fyny efo ni. A dyn oedd ddod yn ôl wedyn, oedd yn dod i hun bron yn lawr ni o. Yn cofio Mrs Morgan yn gafel ar cefn yn Rhons, ac deitha fi gicion symud ymreichia a fy tlo bach nes i ddysgu lle. Doedd a trips ysgol ni a teithio cerdded yn i'r cnicht oedd ni'n cael surprise ar y top a dwi'n cofio oedd pawb yn excited i weld y surprise a cyrraedd copa'r mynydd lle. Fel arfer just sort of box yn rhan o bechdana sogi oedd yn y diwedd. Oedd lot o'r dysgu yn cael ei wneud allan. Oedd Mrs Morgan y pennaeth ar y pryd mor falch i gael teulu ni droi fyny achos oedd gen i'n byr o'n ysgol llawn o hogia. Oedd yn yr 2 hogan newydd gyrraedd y cwm lle a felly oedd hi wrth i bod yn cael genod i fyny'r ysgol. Dwi'n cael feddwl oedd yr ysgol bron oedd teulu bach, achos oedd hi'r ysgol mor fach ac nath hynna barhau reit tan y diwedd dwi'n meddwl pan oedd Morwen yn bennaeth yna, oedd o'n teimlad o teulu bach oedd o. I have very fond memories of Ysgol Croesor. It's being a small school, there is such a strong sense of family and link, and that connection carries through your life, I think. And also my memories is also, it's snowing, let's go out. Oh, it's a sunny day, let's go for a walk. It's very connected to its place. I have, wonderful memories. Yes. My children also went to Ysgol Croesor, so did my father. So, And school's finished, let's swim in the pool. Yeah.
Well, my father built the swimming pool. And it's beautiful actually, because I have pictures of me when I'm 2 and it's a tiny little pond. And then there's pictures of me on 5, and all through my growing up years the pool expanded and expanded and became the glorious pool it is these days. So it was, you know, here you are, there's a spade, dig a hole, we'll make it wider, we'll put some slates down, and every year it got bigger and better, and a little toddler pool added, and just hard work and perseverance. If it was a beautiful summer's day, we'd all arrange to go to the swimming pool, so the kids would walk straight out of school and just play in the pool for hours. And all the mothers getting together, brought picnics down, and that swimming pool really harboured that sense of community, I think. Yeah. And definitely. fun, because in some ways people think, oh, you're living up there, up in the mountains, and there's nothing there. And actually, there's a wealth of experiences that you get living in a place like this. Am bod y plant efo chi o 4 i 11, o rai chi gynnal I diddordeb nhw ar hyd yr adag. Ond mi ws hygnu, achos y plant yn gwrando, bydden nhw fach yn dod o'n, oeddech chi'n garod newid eich bethau, gael ffindio rhywbeth newydd o hyd ac o hyd. Dwi'n cofio rhyw brosiect nathon ni yn yr ysgol, cystadleuaeth oedd o, lle nathon ni adeiladu basically fatha y chwaral oedd ac Croesor allan o Lego a paper mache a bob dim. Digwydd ffitio I fewn ddaru'r peth Lego. Mrs Ford yn ar rhieni, dwi'n meddwl, oedd y bocs golew o Lego i'r ysgol. Oedd ni wedi bwriadu trio. Dim ond bod hwnnw ffitio fewn be ni'n arfer yn neud. Oedd hwnnw yn ddwrnod exciting iawn de. Mae'r rhieni di helpu ar hyd yr adag. A mi o'n i'n mantisio ar y Saeson hefyd. Lucy Rees dwi'n meddwl bod ti wedi gwneud thesis ar The Brain of a Moth. Ac o gynnu hi feicrosgop creu iawn. Dod ohono i'r ysgol i'r plant. Wel am newid byd, ynde. Newidiodd pethau chi ffordd o ddysgu hefyd yn newid, ynde. Y plant yn gwneud gwaith a chwilio I hunain a oedden ni gwneud prosiectau. Gan mod i'n dysgu nhw o un I un, oedd plant yn gallu dilyn I trwydd eu diddordebau I hunan, ynde. O'n i'n gwneud ymarfer corff efo beth bynnag oedd gen I. O'na 2 hen isl yn y gwt glo. Wel, o'n i wedi rhaid y 2 allan, a planc ar ei hyd o, a plant yn gwneud neidio fyny a gwneud pethau felly. O'n i rhoi planc yn erbyn wal yr ysgol, o'n i'n rhedeg I fyny un planc, a rhaid o wal ac lawr y planc arall. Hollol. A chi, berig ydy dy gwir. Mae'r bel wedi mynd i'r afon, ewch ar ei holi. Oedden ni'n cael cyflenwad o beli newydd yn mis Medi. Oedden nhw wedi mynd I harbwr Port erbyn cyn dolyg, de. Yna un, a wedyn oeddech chi'n deud, ac oedden nhw'n mynd. O'n i caniatau oedden nhw'n fynd, oedden nhw'n tynnu sanad Gyda, ac oedden nhw amball I bel wedi cael ei dal yn y brwyn neu yn y tyfiant oedd yn yr afon. Dyn o'n ni'n cael y peli nôl. Ond erbyn dolyg yna'n pel yr ysgol, de. Sys Morgan, gawn ni mynd I bysgota. A sa cinio. Cewch, medda fi, ond I chi ddod o nôl. Erbyn 1 o'clock. Os ydych chi'n hwyr, chewch yn mynd eto. Gwydden nhw'n mynd. Mi ddaliodd yr iechyd a diogelwch ni fyny, de. Eventually, lle de, mi ddar un o'r de. A Mr Boyer, un o'r olygwyr, yn dŵad. A finna wedi ystyn peiriant torri gwair i'r plant wneud amser cinio. Doedd o wedi tynnu'r plwg a di rwlio'r cebl. O'n i'n lwcus iawn gallu gweithio ar yr ysgol am 2 mlynedd hefyd, lle, pan oedd Morwen Pritchard yn bennaeth fel cymhorthydd. Teg at diwedd ysgol Croesor gael, dwi'n meddwl, ella bod fi wrong, ond dwi'n meddwl at y 4 disgybl ar ôl, a 2 o heini oedd genod Bloor yn chwaer. Yn bechod gweld yr ysgol wedi cael, yn dydi. Calon, y gymuned yn mynd
ydy'r ysgol fynd. Mae gen hades wedi magu yn Croesor, yn Croesor, Elizabeth Williams. Oedd nhw wedi dewis yn pupil teacher yn yr ysgol, a mi oedd hi'n cadw tŷ i'w thad, oedd wedi colli mham yn ifanc iawn. Oedd hi'n cadw tŷ i'w thad ac yn hogan i fydd weithgar. Ond oedd gen i ryw awch mawr gan i weithio fel cenhades. O genhadon yn cael ei gyrru allan a cael ei cefnogi, a mi oedd hi wedi gofyn am gael mynd ac oedd wedi dweud na, da ni'n anfon genod di briod allan i genhadu i'r India. Di hynna yn digwydd i ni, sa neb di bod, neb yn mynd. Dyna oedd hi thad hi, dyn o'r enw Manoa Williams, oedd o yn flaenor yn y capal ac fel o'n i'n dweud, oedd wedi colli y wraig, oedd wedi colli rei o'r plant hefyd. Oedd o yn cadw buwch neu ddwy ar gyfer yr holl chwarelwyr oedd yn pentra ac oedd o'n gwerthu llefrith iddyn nhw ac yna fo. Gau i lawr ar hyd yr afon a da ni'n dal i alw fo'n cae Noa da ni'n alw fo rwan. Gyda fo feidu ac o'n o fiwch ac oedd yr hogan ma'n gwneud, oedd o'n diodro, oedd o'n gweithio'n chwaral ac oedd o'n pentra fo llefrith a bethau felly. Oedd na genhadwr yn dod i siarad i Blaenau Ffestiniog ac wedi clywed am hyn. A dyma dweud wrth i thad seic ac a glwad o na ac ar ddy syl mae o'n credu mewn trafeilio ar ddy syl. Mi nath bethau oedd yn wahanol iawn, sa'ch chi feddwl i'w chymeriad hi, nath i ddisgwyl i'w thad yn di capal a cerdded wedyn dros y mynydd. I fynd i Tangrisia neu Blaenau i wrando ar y cenhadwr. Pan oedd hi ar rhwng y milwyn a'r mylyn mawr a mylyn bach yn y bwlch na fanna, mi ddoth a gawod mawr o law. Ac o gen i hi'n byd, o gen i am barel bach. A mi ddoth y storm a'r gwynt a'r glaw. Mi falodd yn am barel efo'r gwynt, a mi lychodd yn doman o lyb yn y bwlch yma. Ac oedd hi yn dechrau, wel, tristau a meddwl, oedd mae hyn di digwydd am bod hi'n mynd y groes i wyllus yn had yn de. Dyma hi'n dweud, wel, os ydw i'n bwriadu mynd y genhades, mae'n rhaid i mi gael mwy o benderfyniad na hyn. Mae hyn ymhrofi fi. A mi athyn ni blaen i'r cyfarfod, gwrando ar y dyn a dod yn ei hôl, cerad yn ei hôl, wedi cael ei, wel, oedd hi'n bendant bod eisiau mynd i'r genhadaeth. Ond mi ari aros fo'i thad, am rai blynyddoedd, mi farwodd ei thad hi. Mae'n gwybod os oedd wedi cael ei chynghori fynd, ac wedi cael ei, wel, ei gorchymyn i fynd os eisiau am y genhades, i fynd i Soho i weithio mewn rhyw fath o sbytai i helpu'r bobl o mewn treni fanno. Mwyn i gael profiad o fywyd amrwd iawn, fel bysa hi'n gweld be fysa gweinyddu ar bobl ac wneud math yna waith yn olygu. A mi fydd hi'n gweithio yn Soho, a mi gath hi derbyn, a mi gath fynd yn genhades, ac oedd hi'n mynd ar long yn ganol criw o genhadon, a hi oedd yr unig ferch ifanc ddibriod, a hi oedd y gynta i fynd yn genhades i India fel hogan ddibriod. Maggie Williams ran the post office where the post box is now. She was a lovely lady. A party of people were going up Knicht, and some of them didn't want to go up Knicht, so they came back and she made them a cup of tea. And this was in the sort of late 50s, I suppose, and she said they were talking about John Hunt having, you know, they just climbed Everest. And Maggie said, well, what have they ever done for humanity? You know, climbing Everest. And they said, well, who do you think? They were rather surprised, you know, somebody saying that. And she said, well, they said, well, who do you think has done a lot for humanity? And she said, well, take Albert Schweitzer, you know. This sort of little Welsh lady in a little village post office sort of putting these people down, which was really nice. So it was John Hunt who was drinking her tea. That was the thing. That was the point of the story. Roeddwn ni'n dod yma bob wyliau ac roeddwn ni'n hapus o iawn bob dim efo byd natur ac ati. Pan oeddwn ni'n dim ond 6 neu 8 oed, roeddwn ni'n mynd o gwmpas efo ffermwyr. Roeddwn ni wedi cael roeddwn ni wrth fy modd dilyn y bugail neu unrhyw un gweithio efo'r defaid B.T. Lloyd Williams, Mrs. Lloyd Williams, gath fo
Roedd hi fel rhyw fath o nain I mi. Roeddwn ni'n ymweld â hi bob wyliau. Roeddwn ni'n mynd yno I gael gwpan o de a gacen ac helpu chi o gwmpas y ffarm. Roedd hi'n mynd I siopa Morthmadog ar gefn slate truck oedd yn mynd a tu ôl fy ni I. The full slate trucks going down, pulling the empty ones coming up, and she got a lift on the full slate trucks going down, and then wedyn came back on an empty truck later. Oedd Moses Celo o'n reit enwog yn manager ar y chwaral, a mi aeth ei weld y prifathro yn yr ysgol a gofyn pwy oedd y gorau mewn sums yna. A mae'n mudodd y prifathro, yn had y Bob Owen, ond mae wedi gadael. A beth bynnag, mi gafodd Moses Celo afal arno fo, a mi gafodd o swydd fel clark yn office y Gynas Parc. Mr Williams, dwi'n meddwl, dwi'n gwybod be Williams yn clark, brif clark yn office y Gynas. A yn ychydig yn y ddadla, tar Williams, tar Owens, oedd yn bobl mi enwog yn ychydig yn chwilio am Rowensis I gyd o'r beth allu. Ar yn eich enid diordab bydd gyda fo mewn hanesion bobl a ffidio hanes bobl allu. Oedd o'n bwriadu prynu motobeic. A wrth wedi hel pre-ysgoliau I brynu'r motobeic yma. Ond yn sydyn reit yma yna rhywun yn marw yn no agos, dwi'n cofio yn Llafrothan ta ble. A llyfrgell lag yna fo. Ac yn lle prynu'r motobeic, mi brynodd o'r llyfrau yma. Tra oedd o'n gweithio'n office y Ceinans, oedd o'n gystadlu neu traethodau ar hanesion gwahanol bobl i'r Eisteddfod Genedlaethol, gafodd dipyn o wobra. Pan gaeodd y chwaral yn 1931, o gynna'n gwaith, mi ddechreuodd o ddarlithio efo Cymdeithas Addysg y Gweithwyr. Dosbarth cyntaf gafodd o oedd yn Han y Grisia. Oedd o'n cerdded o Croesor yma I Dan y Grisia yn y Twllwch, rhoi darlith yn Han y Grisia, a dyn cerdded yn ôl trwy Gymorthyn dros Fwlch yr Osydd ac yn ôl I Croesor. Nath o draethawd ar diwydiannau coll ardal y Prwyll Llanfrothan, ardal rhwng y Dwyryd a'r Glaslyn yn cael o fo, y hen ddiwydiannau fanno. Nath o draethawd ar yr hen Delinorion a'r diwydiant Gwlân a beth allu. Y draethawd mwyaf o oedd hanes yn fudo o Gymru America. Oedd y reit boblogaidd oedd ar y radio yn reit aml. Mi gafodd yn rhydeddu pan yn 1932 felly. Mi gafodd yn rhydedd MA yn rhydeddus yn Brifysgol Cymru am ei waith. A mi gafodd yr OBE wedyn. Oedd yn ddim siŵr iawn beth I wneud efo'r OBE. Oedd yn had yn ffrindiau mawr efo Nicholas y Glais. Oedd Nicholas y Glais dod yma bob blwyddyn ac yn treulio oriau fy nhad, felly fy nhad yn ffrindiau mawr efo fo. Ac ar ôl y dderbyn yr OBE yn meddwl, be ydy Nicholas y Glais y feddwl fo'n gomiwnydd mawr. Beth bynnag, tro nesaf oedd Nicholas y Glais y Croesor, dyma Nicholas y Glais yn llongyfarch yn sydd, da iawn Bob yn cael yr OBE, ond sa ni yn rheoli, sa di gael well yn rydedd o lot na hynna. Amser hwnnw oedd y gwaith ar y ffarm cael ei wneud lot o'n efo y waith llaw yn doedd. A mi roedd yna waith I ryw hogiau fyny ryw 19 oed. Mynd o'r ysgol i'r ffermydd yma ac oedd chi'n cael rhyw fath o brentisiaeth o dweud y gwir. A mi ges I profiad o fynd y 40 I weithio ar ffarm. Os oeddech chi'n barod I redag, oeddech chi'n cael mynd efo'r ffermwyr mae hel defaid y ballu. Oeddech chi'n redag mwy na'r cwn ma'n siŵr. Dyn fes i'n figal yn Croesor ucha y ffarm ymlaen y cwm. O'n i'n dyna 19 oed. Yn 1949 la ffora. Fes i'n o tan 1979. A mi, dwi'n credu bod yn lwcus iawn cael y math yna o fyw yn yr amser yna. Oedd bigal yn cael llonydd I drach ar ôl defaid yn Croesor, dyna waith o de, a oedd chi'n rhannu gwaith efo cymdogion. Oedd o'n fywyd reit ddifyr a dweud y gwir, yn ballu ian galad neu beth felly, ond yn gyffredinol oedd o'n gyfnod reit hapus yswn I feddwl a priodi magu plant a dyn o'n Croesor yn hynfa fi a dweud y gwir. That is the magic of Wales. You have characters like my grandfather, Bob Owen, who was very well known and regarded and a very interesting man.
but very much from the Welsh tradition, the self-taught, the not university educated, worked in the chwarel, in the office, became very, very well educated on his own terms, in his own way, with all these Oxford and Cambridge influences that were coming in with Clough. And that magic mix of those two cultures, I think is quite unique to this place. It's a small, contained bit of land. Mae rhan fwyaf tair ochr i'r afon yn neud o eistedd Brydanw. A mi roedd yna fobl oedd Clough yn y ffansio, felly nifer enwogion yn dod i fyw yn y tai yma. Enghraifft, Patrick O'Brien sy'n cael ei alw yn nofelydd hanesyddol gorau sydd wedi sgwennu yn Saesneg roedd o, a'i wraig, o hi, Countess Tolstoy enw hi, yn byw yma, ond doedd yn gwneud yn byd ynghylch y pentre. Bardd arall reit enwog, Tony Blackburn, mae'n fardd Saesnig reit enwog o hwnnw'n byw yma. Tilly Schwartz, oedd yn leader writer yma, y term Saesneg, i'r Guardian. Oedd hwnnw'n treulio amser yma. Oedd o wedi bod yn gweithio yn Brasil, India, Israel a Ffrainc. Ond ei hoff lefn y holl fyd oedd llynau Cerrig y Myllt yn yr arddu. I'll tell you how we first came to this area. Clough and Amabel met my parents somewhere, I don't know where. And Clough said he had some empty cottages in Llanbrosyn. And so we came to Pen Parc, which is above Brydanw. Anyway, so we spent all our holidays there. And then I got married and had 1, 2, 3 children. And every time we went to Pen Parc, my parents said, well, you're blocking up the place, we need another house. And I thought this was awful, you know, because it wasn't used every week of the year. And of course, once we took one look at it, you know, we thought, wow, this is fantastic. And so my father bought it, and like a kind man he was, gave it to me. Roedd ei thas i yn byw yn Pen Parc, neu Twrchwinci, lle gafodd yn nhad i eni. Roedd Professor Blackett yn un o'r gwyddonwyr pwysica yn y byd. Mi gafodd o wahoddiad i fynd i America i wneud y bom atomic, ond roedd yn erbyn defnyddio'r rym yr atom i wneud bomiau. Dwi'n cofio Joe Bloor yn dweud fod pan oedd hi'n yn Pen Parc rhyw ddwrnod yn diwedd y rhyfel. I ddyn ar gem motobeic ddod o Llundain i weld o. A defod eisiau fod nôl yn syth. A mi ath o'n i ffwrdd yn syth bin. Roedd prif wyddonwyr yr Almaen wedi cael ei dal a'i cael ei cadw mewn ffarm yn Cambridge. Ac roedd nhw'n gwrthod sôn dim byd am beth o'n nhw'n neud. Ac yn y diwedd, dyma nhw'n dweud, na ni'n siarad efo neb, ond efo Professor Blackett. A wedyn mi anfonwyd amdano fo'n syth, fe lawr y syth bin y diwrnod hwnnw. A mi ddar nhw siarad efo Blackett, mi ddar nhw'n sôn bod nhw ydi dechrau gweithio, bod nhw'n gweithio ar hollti'r atom. A dyma Llywodraeth yr Almaen yn gofyn fydwch yn neud bom. A oedden nhw yn erbyn wneud bom, gwyddonwyr yr Almaen. A dyma nhw'n dweud, gallan ond y gyfeithrw 2-4 blynedd. Oedd o'n rhy hwyr. A dyma nhw'n colli pres, ath y pres i gyd at rocedi wedyn. Heb yn wybod i Professor Blackett ar gweddill. Roedd y ffermdy yma yn dweud, dwi'n cael ei bygio ar Llywodraeth y Clwb o beth yn dweud. Ie, dangos mor enwog oedd o felly, a mi gafodd Nobel's Prize, dim pawb sy'n cael hwnna. Yn y mis rei o Saeson oedd i fyw y Croesor, mi oedd yna artist reit dda, enw Tom Kinsey. Oedd o yn artist addawol iawn, a fe ddisgrifiodd o'i gan Lowry fel yr artist mwyaf addawol ym Mhrydain, a fe brynwyd 3 luniau fo gyn Lowry ar ôl un arddangosfa. A dwi'n cofio oedd o'n helpu ni fe gosod pamffledi Blaid Cymru ar polion teleffon allu stalwm o'n dod allan mewn i'r bethau felly. Doth yma fel ysgrifennydd i Bertrand Russell. Fe ffurfiwyd y pwyllgor Committee o 100
Yn fwy arbennig i wrthwynebu arfau niwclear. A un o'r prif ddynion oedd Lord Russell, neu Bertrand Russell, oedd yn fyd enwog am i wrthwynebiad i'r bom atomig. Mi roedd Tom Kinsey yn un o aelodau gwreiddiol y pwyllgor 100, y Committee 100, a ddechreuodd y CND. Pan oedd yn ysgrifennydd i Bertrand Russell, fe ddigwyddodd y crisis Cuba. Mi ffeindwyd fod yna longa yn cario rocedi o Rwsia i Cuba, a fe bron i fynd yn rhyfel. Roedd Bertrand Russell i ffwrdd ar y pryd, a dyma Tom Kinsey yn penderfynu fod o'n gorfod wneud rhywbeth ynghylch y peth, ac mi ysgrifennodd o 3 telegram. Un i Khrushchev, llall i Kennedy, a llall i Bertrand Russell, yn deud fod o wedi sgwennu telegram yn ei enw fo i Khrushchev a Kennedy. Yr unig beth o'n deud yn y telegram oedd, codwch y ffôn a siaradwch efo'ch gilydd, Bertrand Russell. A fe nath y ddau siarad efo'i gilydd. Ond wedi hynny, Bertrand Russell oedd yn cymryd clod am anfod y telegram. Mi oedd na ddyn yn cael ei guddio yn Croesor am flynyddoedd. Nes i roed gyfarfod o dwi'n dall i fod o'n mynd i'r ring bob un a hyn yn Llafrothan. Oedd o y prif brotestiwr yn America yn erbyn rhyfel Vietnam, ac oedd Americanwyr eisiau ddal o ar ydon carchar. A fydd o'n cuddio yma am ta blwyddyn neu 2. Fydd o'n cysgu mewn cwt mochyn, a mi'n cyfnod oedd y cwt mochyn wedi bod yn reit lan erbyn mochyn bod yn ysbrynyddoedd, ond oedd yn cuddio fan o am beth na. A mi ai e lawr i'r ring bob un a hyn, ond yn gyntaf cyn o'n mynd i'r ring, ond na rwy'n mynd o'i flaen o i wneud yn siŵr na neb diarth yn y ring, fa dim ond plifolion oedd yna. Rwan, da ni'n dall fod hwnnw wedi troi fyny yn senator yn un o Llalaeth America. The 70s, there was a very large influx of alternative or hippie type people who came to live in the village. There were a lot of people who were into different religions, different sects, living very differently to the local people. Macrobiotic diets, hippie clothes. It was a very colourful time. I really enjoyed having that around. A lot of spirituality, yes. Croesor definitely has a reputation for having lots of strange and wacky people living in it. Some people see that as look down on it because of that. There is an attitude of, oh yes, those strange people up there. But I think Croesor people wear it with quite a, I think it's a mark of pride, and we are different, and we are a different breed. Ydy mae bobl hyd yn sôn am bobl Croesor, the hippies Croesor, a mae hyn jyst yn briliant. Dwi'n rhaid pan mor prawd i gael ei alw'n hippie, achos dwi'n lle bod mor bell i fod yn hippie, ond eto mae'n jyst eto, ti jyst yn teimlo'r hollol bod y falch, bod chdi'n dod o Croesor. People, well, you get to know people slowly. You get to know people slowly. There's always a reserve until you know the language. I mean, you know, one has to accept that. I went to Ullman classes in Bangor, and I went to classes here and there. And really, to be fluent, you need to marry in. It's the only way of being completely and utterly fluent, and talk it every single day, which is, you know, it's hard work. Roedden ni'n athro mewn ysgol gynradd. Roedden ni'n dysgu Ffrangeg. Roedden ni'n byw yn Llundain. Roedden ni ddim yn hapus. Roedden ni ddim yn licio fy nhad i. Roedd fy nhad i yn wneud stres i mi. Ac felly benderfynas i dod yma lle oedden ni'n hapus ach o lawer. Roedden nhw'n ffrindiau mawr efo Clough Williams-Ellis ac Amabel. Cwrddon nhw yn Llundain. Ac roedd fy nhad yn Celfyddwr. Roedd fy nhad yn y BRT hyd at pan oedd o'n 70 oed, penderfynodd o roi'r tŷ i mi am fod doedd o ddim yn medru trwsio pethau.
roedd o'n iddew ac roedd yr unig un o'r deulu I ddianc oddi wrth yr Almaen. 20 diwrnod ar ôl Hitler dod I bwer, roedd rhaid I fy nhad ffoi oddi wrth yr Almaen. Gollodd o ei rieni, ei chwaer, ei nain a thaid a rhyw modryb hefyd, ond ei chwaer o neidiodd o dan tren oedd yn mynd â hi I Theresienstadt concentration camp. Roedd hi'n gyfail a ei ferch 4 oed a roedd hi'n ferchiog hefyd. Dwi rhyw fath o ffoadur hefyd, ond dwi wedi ffoi oddi o fy rieni. Pan dwi'n mynd yn ôl I Lundain, dwi'n eitha drist a fod dwi'n ffitio I mewn I Lundain. Dwi'n Londoner mewn i'w ffordd. Ond dwi wedi gwneud penderfyniad I ddod yma ac I fyw yma. Gen I barch am yr iaith ac dwi eisiau just wneud fy ngorau glas I ffitio I mewn. A dim I fod yn ddiethyr. Well, originally I come from a country that does not exist anymore. So when I left it was still Yugoslavia and now it's 6 different countries. I studied psychology, I became a clinical psychologist and worked for a while. And then I wanted to study some body work to combine with the psychotherapy. And came to Britain to find a bodywork that I liked. Found shiatsu, started shiatsu college, and in one of the retreats that we had, I met Bloor, who was also on the course, same course. And I remember one day we were having a break in the lovely orchard garden in South Wales. And she was telling me about Croesor. And I remember that moment, it was sunny but cold, and she was telling me about this magical place in North Wales, and I was thinking, I will probably never go there. So anyway, that was in the 80s, and then I went back home and then came back to finish the college. I had a break of 2 years and met my boyfriend who was from Bristol. I was living in London. He moved to North Wales to become a gardener in Plas Penrhyn in Minffordd, and he asked the people, can I join as well to be a live-in gardener in exchange for accommodation? And I did. So we married, then I got pregnant, we wanted to find a place to live, and there was a little house just over there on the mountainside, Lucy Reese's house, tiny, one up, one down kind of place. You had to walk there. And so basically I gave birth to my first child in that little house. And very soon after, a few months, we moved to this current house. I've been here a quarter of a century this year, so 25 years, and had all 3 children here, so they definitely feel like it's a proper home, yeah. And they are very proud to be there. There's some kind of prestige of being from Croesor. I'm sorry to everybody from different places, but there's definitely a kind of one-upmanship. But there is a magic in the land. I see it as some kind of pod, because it's the North Through Valley. It's like a horseshoe. It's like a pod, almost like a growing pod, that is protected by these 2 guardians. And I live at the, further from the, nearer to the guardian, which is like a male one, which is Knicht, and the female one, which is Moelwyn. And I see that there's some kind of like a almost fairy tale setting. Yeah, so I think there is magic apart from just
people. Yeah. But it is an interesting mix, though, isn't it? Because I've never met, like in one way, if you've not been in Croesor for a generation, you're not local. Like my mum married and came here, but she was definitely not from Croesor. We still hold that, I think. I still hold that to a certain degree, quite unconsciously. Like you have to have been here and been born here and really to be from here. Otherwise, and if you're from Llanrothan, you're from somewhere else. It's a very small area to to define yourself. There's always been some clashes. It's not always plain sailing. There has been feelings at certain times that the village is overwhelmed by incomers, and other times where it fits really comfortably. And I think it's come and gone, and I think it's also a personal relationship to that. Some people are more comfortable with it than others. Some people come in from the outside and never feel welcome and never feel included, and that's partly what they bring with them. They're looking to be rejected somewhere, and some local people will never accept other people from outside. So it's not always ideal, but on the whole, when you look at over time, it seems to have worked. It's a wonderful mix of real Welshness, like people who've been here for generations, and real Welsh characters, like, I don't know, Day Hughes and Tom Hughes and Wynn and Auntie Gwen and Nellie, and like wonderful, and also lots of foreign people from different countries. And I really appreciated both things, and the fact that there were other foreigners like myself kind of made me feel more at home. I think it's about making connections with people. And if you make enough personal connections, then you feel part of it. So I have my best friend here. Pan i'n blentyn, roedd pawb yn Cwm Croesor yn siarad Cymraeg ar wahân i Gwen Rollans. Roedd Gwen Rollans rhieni hi'n Gymru, ond oedd o'n byw yn Llundain ar y pryd ac ei dwy'n i fyny yn siarad Saesneg yn Llundain. A pan ddechreuodd fi siarad Cymraeg yma, oedd o'na'm llawer o bobl Saesneg yn dysgu Cymraeg ag yno. Mi ar rwy'n chwerthin ar ei ffenni, a mi benderfynodd i wedyn nad oedd hi ddim yn siarad Cymraeg. Oedd hi'n dall bob peth, oedd hi'n mynd i'r capal a ffyddellu ac yn chwarae'r organ a dall bob un gair. Oedd hi'n dod i'r ysgol Sul ac oedd hi'n dadla fyny, ond fod ti'n dweud yn Saesneg ac yn sbio ar Bibl Saesneg, oedd hi'n dadla'r ei fath yn y beth yna. A Cymru oedd pawb am gyfnod hir. Bendant oedd yn y chwaral yn naturiol oedd Cymraeg oedd yn iaith gyntaf i bawb, a mi o'n i sôn am y dyn Moses Celo yma oedd yn dod yn Sais, wrth gwrs, oedd ei dad oedd i bod yn rheolwr yn chwaral y Cleinant. Mi oedd o'i fyw i'r ardal yma, dysgu Cymraeg ddim yn berffaith, ond o'n amlwg o raid iddo fod dysgu Cymraeg i fedru dilyn i waith fel rheolwr y chwaral, a mi nath chwarae te. Ar y ffermydd, wrth gwrs, o'n i'n dweud bod i ddim wedi weithio ar farm yn 1946, wel o'n i'n mynd i ffarm lle oedd y teulu yna yn hollol uniaeth Gymraeg yn arbennig y taid ar nain yn y teulu, ond yn siarad dim Saesneg o gwbl. Pan ddoth yr evacuees, mi ddoth na rei Croesor oedd ag i bob man, ac yn dod o lefydd ydw Aberth Cynhed a Lerpwl ac yn uniaeth Saesneg wrth gwrs. Ond yn dod i ysgol Croesor, ac o'n rhyfeddod mor sydyn oedd y plant ma'n dechrau siarad Cymraeg. Ac oedden ni fel plant, mae'n debyg ddigon ohono ni yn siarad Cymraeg, oedd o ddim yn amharu dim ar iaith y pentra lle de. Ac y peth nesaf, y bygythiad wedyn, wyna dim, oedd y tai ha. A pentra Croesor ydyn heddiw, ydy mynd i lawr i ryw 2-3 teulu o Gymru, lle oedd o'i gyd yn bentra Cymraeg yn bob tŷ. A erbyn heddiw, dim ond 2 teulu, a hynny yn bobl ar ei pensiwn. Ac wedi mynd ymlaen am mi efo dyfalu beth i ddweud wan, ymlaen yn agos, dros ag agos iawn i'r 80au lly. Ac, wel i mi,
Mae Croesor a Chymraeg yn ddau beth am wahanadwy lly. Ond bod chi'n mynd allan ac yn clywed mewn Saesneg, da chi'n meddwl beth sydd wedi digwydd. Ynde? Mae pobl digon caredig a pobl digon cymryd asgar di dŵad i fyw. Os gewch chi amball i deulu wrach wneud ymdrech arbennig i ddysgu Cymraeg, ond mae o'n yn y lleafrif ydy, gymaint yn y lleafrif o'n. Mae'n ffaith drist yn aml i le mae debyg, ond dwi fwy ymwybodol ohono fo fyw fan hyn, yn y castell bach fan hyn, a gweld yr holl Saesnigrwydd yn dod, ynddo. Mae yna hyd di bod cymysgedd o bobl yma, ers i fi gofio, mwy dros y blynyddoedd diwedd arall, lle mae yna fwy o bobl di symud i'r ardal. Yn anffodus beth sy'n digwydd ydy, mae yna rhai bobl wedi tai ar y farchnad y gwerthu, a wedyn illa di bobl lleol ddim yn gallu ffordio'r pris. Mae yna bobl sydd yn gallu fforddio fo ac yn symud i'r ardal yn ddi-Gymraeg, a mae hynna wedi bod dros erioed wedi bod yma, lle. Hynna'n dangos efo'r plant rhan fwyaf yn y lot yn siarad Saesneg adra, ond Cymraeg yn yr ysgol, lle, achos oedd hwnna'n rhywbeth oedd o hyd yn cael ei o bwysig yn yr ysgol efo Mrs Morgan ac efo Morwen hefyd, a Ken Robinson. Ond ia, mae yna cymysgedd yma, ond mae pobl yn ffein, mae pawb yn dod ymlaen efo'i gilydd. Yn bersonol dwi'n cysau y ffaith bod yna dau han Croesor, achos dwi'n meddwl os yr un tu fod yn wag dros cyfnod o amser. A yn anffodus, maen nhw yma, mae yna rhai tai sydd wedi cael teuluoedd lleol Cymraeg wedi byw yn nhw, ond erbyn heddiw maen nhw jyst yn rhywle lle mae bobl o Llundain a Manceinion a lle bynnag yn dod i aros penwythnos neu wythnos a mae'n torri'n nghalon ni mewn i radda, achos dwi'n mynd un sydd yn fan mawr o dau ha anyway, achos dwi'n meddwl ddylsa bob un cael ei lenwi. Os ti eisiau Croesor i fod fel oedd o, un peth sydd angen ydy ysgol, achos calon y cymuned yn yr ysgol. A yn anffodus ddyn ni hefyd yn ddigwydd eto. Dwi'n meddwl bydd Croesor fel oedd o'n y hen ddyddiau. Dyna pam da ni mor ffodus wedi gallu bod yn blant yn ysgol Croesor ac yn magu yn yr ardal. Wedi dweud am hefyd mewn chwaer marged wedi symud i hen dyn mam, lle nathon ni gyd cael ei magu yn Banc y Moelwyn. Mae hi newydd symud yna efo ei ddau o phlant hi, so mae hynna'n rhywbeth godi calon chdi, a mae dal yn mynd i fod rhywbeth eith dynnu fi i Croesor achos bod nhw yma, lle bod chwaer yma ar plant. Ac ydym yma dros Cenedaethol golygwyd Gwynedd, Gyda goffori gedwys o'n Croesor. Gedwys o'n golygwyd yn y flwyddyn 1863. Da ni cael cyfarfod arbennig i gau y capal i orffan yr achos y Croesor. O, mae'n ddwrnod digon trist a dweud y gwir. Meddwl bod y holl waith sydd bod ar hyd y mynyddodd yn ei ben, a meddwl am y bobl sydd gweithio ar y lle ar hyd yr amser. Mae'n ddigon trist a dweud y gwir. A gweld y holl blant oedd yma heddiw, tasan nhw'n byw yn Croesor, os am eisiau cael byth. A rwan ydw i'n ddyn hwydd, mae'n waith sydd fel blynor wedi dod i ben. Ydych chi'n teimlo? Wel, mae Croesor wedi gwywo, wedi darfod yn dydi. Os a ddim bywyd yn y pentrad, os a ddim cymdeithas a dweud y gwir, mae wedi gwywo o ddiffyg cynhaliaeth. A da ni wedi anwybyddu modd o fedru wedi darparu'r gynhaliaeth yna, sa ni wedi bod yn fwy efforollu. Rwan, mae yna dipyn bach o dristwch dwi'n meddwl. Ac ansicrwydd. Be di'r dyfodol y pentref. Pwy sy'n eisiau fyw yn Croesor? Rwan. Dwi'n sgwennu lot. Dwi'n sgwennu barddoniaeth. Dwi wedi sgwennu hyd yn oed am Tryweryn ac rhyw rant am Tryweryn. A fod dwi'n meddwl bod amser wedi dod i'r Cymru, Cymraeg, i Cymro, rhoi gorau i pwyso'r trychineb Tryweryn ac just symud ymlaen i wneud pethau arall am fod mae yna lot o pentrefi sydd ddim wedi cael ei boddi dan dŵr sy'n dioddef fel Croesor, fel Llanrothan. Mae'r bywyd yma yn anodd dros ben
Ac rhaid i bobl meddwl am y pentrefi sy'n aros, sydd ddim wedi cael ei boddi, sydd ddim dan dŵr. I hope it keeps changing. I think the core is always there, and I think you're right with the mountains keep it a certain way. The people who are attracted here are people who want to live in a certain way, because you can't live here not connected to your surroundings and to nature. I think it's very hard to define what home is for a start. But all I know is that I've always been attracted to going other places, and it doesn't matter where I am and how wonderful it is. In my heart, this valley is always going to be home. There's a magic to it. And for me, I know I'm always rooted here. It's the world writ small, and that's what I like about it, because you've got the same joys, same sadnesses, the same angers, the same mistakes. Whatever people do here, you know, outside in the world, people do here. Mae'n ysbryd arbennig am y lle yma. Lle bod pawb yn teimlo fod yn dwi'n sicr, a dwi'n gwybod bod chwiarydd yn teimlo yna am y mam hefyd. Dwi'n gwybod allan roed am mewn geiriau bron, achos mae'n jyst yn rhywbeth sy'n jyst eistedd tu mewn I fi. Os ni feddwl bod pobl Croesor go iawn lle yn teimlo'r un peth. Mae jyst rhywbeth sydd yn dy galon di, mi fydd o'n byth. Ie, mae'n noddi esbesial. Mae Croesor di Croesor, mi fydd o'n byth, dwi'n meddwl. Lle hydol yw I brydydd I ddilyn drych feddyliau newydd a'r gwir lenor gar lonydd o mor fwy neu dymer fydd.